كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цкъа дуьххьара вайнах элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гар Ӏелимнаха цуьнан дуьнен чохь хилла долу сифаташца, цуьнан аматашца ган веш ву иза баха. ТӀаккха дуьнен чохь муха хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу волчу хенахь, элчан сират юьйцучехь, элчан куц муха дийцина? Иштта эцу куьцехь ган веш ву иза гӀенах гича. ТӀаккха эцу куьцехь хьуна и гинехь, хьуна гинарг элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча шайтӀа элчанах тарлуш дац, тардала ницкъ кхочуш дац и гӀенах. ТӀаккха амма нагахь санна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хиллачу куьцехь воцуш гинехь, тӀаккха гинарг элча вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Но делахь а дика гӀенаш юкъа догӀур ду иза. Иштта гӀан дийцарх цхьа дуьхьал хӀума дац.